Pamiarsa, pakantenan segara ring Bali majanten dados panaut wisatawan sane liburan ka Bali. Punika mawinan utsaha ngraksa karesikan segarane saking pamerintah muatang prakanti tur kasumakenan saking angga usaha miwah kramane. Manut Lurah Legian Putu Eka Martini, Pantai Legian sampun kaloktah antuk kawentenan ombak sane ageng tur kadautin olih pecinta surfing. Lianan punika, pakantenan segara sane luih taler akeh karuruh wisatawan sane oneng majemuh. Ring sajeroning ngraksa karesikan segara inucap, pamerintah rajeg mraresik utawi nglaksanayang beach cleaner sane kaaptiang sida ngutuang kahanan resik ring segarane tur ngentenin para angga usaha ring Legian antuk sinarengan masikian nyaga karesikan wewidangan usaha ngirangin kawentenan lu plastik. Infrastruktur daripada pantai sami kita, yaitu Seminyak, Legian, dan Kuta tentunya, dengan infrastruktur nanti yang sudah sangat baik sekali dan bagus sekali. Jadi kita harapannya ya masyarakat maupun juga seluruh pelaku usaha yang ada di wilayah pantai ini juga turut serta, tidak hanya infrastruktur yang bagus, tapi tentunya juga mereka bisa mengurangi penggunaan sampah plastik dan menjaga kebersihan lingkungan di mana tempat mereka. Kawewehin utsaha nyaga karesikan segara tepi asri patut maprakanti sareng samian angga sane matetujon nganggiang manah urati kramane. Pemkab Badung taler sampun mecikang kawentenan Pantai Samigita, Seminyak, Legian miwah Kuta mangda setata luih tur munggah dados ikon pariwisata sane sida kaandelang. Agus Sudiatmika, Bali TV.